And I am dreaming of a white Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmas
Dihamu amanami dohoi inanami sok sonima yanakon nami rebanja na posabulung na Roma dohoti perayaan Natal manang paringotat di hari hatutubu itu hatta Yesus Kristus na ro di bagas joro itu hatta sok se manang amanami nanami anakon nami nama dohoti parningotan di hari hatutubun itu hatta Yesus Kristus di bagas tikyon melalui live streaming di bagas tabi alani di hamu amanami ro inanami ana yang prosesi mahita neng masuk ma amak padita inak padita sulira do parhaladu ni hurata alani jongjong mahita di inganat tabi. Maria ia situtu maho ali borusion marulupuluk maho ali boru Jerusalem ida mana Roma rajam tumopotho ibana do raja ni hadameon silehot dame tu saluh bangso atik pe mangadupi pandemi covid 10 do pehita sahat tutikion marlas ni roha dohita di pesta parningotan hari hatutubu ni hatta Yesus Kristus sadarion di bagasalas ni roha si songoni hu pasahat hamima tuhamu selamat Natal madihamu las marohata anung ngaro si baluahita Selamat hari Natal manang dihamu di bagasan uduk doho serek ni roha tapahibul marohat tamar saur doh Yesus nauk tubui asa tung sikop las nirohata maredde mahita hudul maparhaladu hudul mahita hite guarni dewata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus
dot goarni to di parbadia na tumapalangi dot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hudahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasadanasian amai. Gok asiroha dot hatwaon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem. Omma tau padua halion hami makalason hari hatudum di tongani pandemi COVID-19. Sai pinuji magwarmu nabadiai ala naong ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomo tuhatiuron. Jala dipadumu hodo hami naholang sian siakko gabe saur museng dohoto. Gok las ni rohado hami alani. Say jalo mahamleton ni rohanami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Tangyo kamu mapatik ni debata imanata surat di Filipi 2 ayat 12b sonoma didok disi mardonga biar do lomos ni roha ulo kamu ma haluamuna ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na obar tupati mi. Amen. Bagasan uduk do seret ni roha tatopo tima dosata diadupan ni debata martangiang mahita
Ale Tuhan para sirohana semur, ni ojar ni holongmu rodoho tu portivion, seorang diinganan nalea laho makokop pami, gabe tirod dihami asa marroha panguluh kami, maradopon dongan nami colma. Alai sipata sai olo dope mian hosom, dohot late ni roha di diri nami. Asima roham dihami oleh Tuhan, pargugoi hami makaholongi dongan nami, jolma doson diri senami sendiri. Sian hasanga pomido ho tua tu portibion laho paluho kami. Gabe tirod dihami asa rade hami, tuat sian akka hajanjongan nami, maranap dohot mangrupi akan patut urupan lumobi alani pandemi COVID-19. Alai sipatahi sudo rohanami manatap dohot manarion akan agale dohot namekmet. Hape nungga didok hatam asa gabe halak para sirohami songoko para sirohai. Asima roham dihami oleh Tuhan, pargugoi hami gabe para siroha, dohot para sirohai. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni rohami mangulon lomo ni roham. Hodo pahitian ni nasa asi ni roha, sai unang tulak kami, sai tangio mahami, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Ai songonodo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak nana sesadiai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling dililing na di ibana. Hasangapo ma di debata na dikicang. Amin. Hatani debata turpuk di pesta parjolo parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion. Imanata surat di palurang Jesaya bidu onok 22. Mamuka sian ayat onom 1 ayat 12. Songonom ma didok bisi. Nunga hudok kotu atas parikmu ale Jerusalem. Akka perjaga manipat ari manipat borngin, toktong dang olo sip nasida. Hamu ale akka napasingoto Sion tu Jahoba, unang tung marpasa dia kamu.
pasadian laos hamu paima di pahot Jerusalem dalam kiamat berita di bawah. Nunga pola marwari Jehovah tu sia mumuna doho tu tangan ni hagugonna naso tu pabe lehonoku emem panganon ni akka musum jala naso tu pabe inumon ni halak sileban tua anggurmu naong hinangalutonmu. Ikon laos halak na papumukumohon mangaton emei ut mamuji Jehovah jala laos halak na manjatorhon manginum tuak angguri dia kaalaman ni habadiokku. Ruar mahamu sian akka harbangan sai pahornop hamu dalan di bangsoi paletes hamu dalan balubungi paduru hamu akka batu patidak kamu ma partonggol di tonga-tonga ni akka bangso. Jadi guaron ni halak manasida bangso nabadia akan na pinalua ni Jehovah jalaho targuar na hinalongan huta naso sita dikonoton jijag tongoton nabi ima sahatna martua do akan na tumangyon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Taha tidak koma haporsio tai songon nahina tidak ko ni dongata sahaporsiao di sadok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tibon ni si Maria na gabi-gabia sia ton di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanotor dung di tanong na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu desani disima ibana pai mamulak sogot tutaraon makuhumi halak na mangolu do namate au porsia di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sesani dosa doh dia tai mandok mula mangolu sogot daging ni halak daung mate dohot yang uluan nasra sudah. Amin. Tabigima soso di tonga-tonga ni huriata sadarion di parminggota di pesta parjolo hatu tubuh ni tuata Yesus Kristus. Na parjolo ia gor ni parpunguata sadarion ima pesta parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus.
doho tema ima Yesus si palua portibion. Lukas 2 ayat 1 gitu. Namaragam pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Sedarion Sabtu 25 Desember 2021. Ima pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala di patu pahuriat tado parmingguan tolu hali. Ima parmingguan manogot masuk pukul 6 manogot. Parmingguan arian masuk pukul 10. Parmingguan borngin masuk pukul 10 walu. Jala dung sidung papungu pilihan paduahok kita dung sidung semita tau dutima marulaon nabadia. Turuas nasom makatidakon habrosiao dobe dohot nahona ruhut parmanion pamisangon dang boy parsidohot di ulaon nabadia. Pesta Natal paduahon di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Pesta Natal paduahon segalus parmingguan songon nasomal masuk ma pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 walu wib. Ulaon nabadia di patupa di bagas tabi. Tuhita nasoboi dohot di ulaon nabadia di tanggal 25 Desember 2021. Tarlubobima tuakaruas namarsai dohot akalansia di patupa huriata do marulaon nabadia di akka bagas tabi. Ulaon nabadion di patupa di tanggal 26 sahatu tanggal 30 Desember 2021. Alani asa di pabuama tuaka situa wilayah Nabi. Namangyut buku acara tahun baru keluarga pukul 00. Buku acara parpungan bodari ujung tahun di Bagas Tapi tanggal 1 Januari 2022 pukul 00. Mariteon pa pinabotohoma tusude ruas niuriata. Buku acara parpungan bodari ujung tahun naing di bagian di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 dohot di hari Jumat tanggal 31 Desember 2021. Dimohon mengambil satu buku per keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan. Sonima buah-buah di Mingguta Sadarion. Tahun ini mamuseng marede mehita sia bukede nomor 56 ayat 1 laos tapapungu mapiliata pilias sadaa sadabe dohot pilihan paduahon. Kana porsea sai Roma amuna tu Bethlehem. Ibaratkan si paluahina asomba maiban, asomba maiban, asomba maiban, bajota. Uraja nasola
Amen. Ide batana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu Nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hatta hama kadongan saha porsiaun sudi hitan waing namar saur di bagas zoro ni debatasa darion hamu kamanami nanami naron waing sudi baik di serbaguna ni hurianta horas madi hamu kamang inang na digijang waing songonima nang akka hitan waing sudi di bagas zoroon lumobi ma manami nanami na marminggu ditongani bagas Nabi pasatami mamu setu hita selamat Natal madihita tongon diari sadarion siugiana obarto akapen jadwalan pakkubasion termasuk di Uriata distrik Walu DKI Jakarta. Nah seguyana marhubas dihita di Arianon pukul 10 ikon nama tapreses do. Emang padita bernak manik MTH. Alanido rasrak do hitan waing marsaur di son sian niu Kairos TV distrik Walu. Alai hurang lubi jamu Walu nakaning pas marulon nabadia nasugot di Huriata ibadah pagi rodo teleponnya mang preses tu hami dokter tenggal hon nasida be inangin waing di rumah sakit di ICU Erspiadi saya songgok doroha ala ngaterliling inangon terus luar masuk tu rumah sakit. Dan ini dok nasida dokter bahek kami be ro uduti hamuma pakko basiota pasaha mapad ditanami tabekku tu sudi ruas ni Huriata HKBP pasar Minggu jalalaus tangya kok kamu hame ninna amangi. Alani sahak matabi ni amang preses tu hita saluhuna. Tapar saulihom mahatani debatang di pesta Parzulu di Pakkalat Sonota di parningotan di hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion dan yenet sian Evangelium Lukas bidudua ayat sada torus tu ayat pitu huzahahomma tapai hutihumma dungi Roma ujui paretasian kasar Agustus ikon suratan nasa zolma ginong gomanna pamilango Parzulu mayu uzuri gonggomi si Krenius tano Syria jadi borha masa sudi asa disurati ganup tubonani pinasana borha manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tulua Judea tuhutani sidau namargoar Betlehem ala siapa paran jala margani sidau doibana pasurat dirina rabdohos si Maria oroan nai naung gabi-gabian jadi di sini nasida gok ma'ari hanguluanna di tubuhom ma anak buhabazuna di borhos ma di pihak matu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida
ima sahani turpukta. Urian itu hatta hama kadongan saha persiaon pesta lasni roha, pesta ulup-ulup, pesta sukacita, ima tutu guarna molo pesta Natal. Laita uji juga manginang belajar dari satu simbol yang sampai saat ini rata-rata seluruh orang percaya memakai simbol itu, yaitu pohon Natal. Ada dua jenis pohon Natal lamanginang. Yang pertama ada pohon Natal artifisial. Dan yang kedua ada pohon Natal hidup. Pohon Natal artifisial adalah buatan tangan manusia, benda mati yang bisa dikemas begitu indah, begitu rapi, dan selesai perayaan itu dia akan dibungkus kembali, dimasukkan dalam karung atau dimasukkan dalam box, lalu dimasukkan ke dalam gudang. Dari tahun ke tahun, dari hari ke hari, tentu dia bukan semakin indah, tetapi dia akan semakin buruk. Semakin buruk, semakin buruk, semakin buruk. Tidak akan pernah bisa kembali menjadi baru dan indah. Dia akan semakin menua dan buruk. Itulah pohon Natal artifisial. Dang lebagak ibana. Alailam moru haulionna. Jalalam tu ujungna daktar pakai jala bolong. Itulah pohon Natal yang pertama. Bukan berarti kita tidak mau memakai itu, tidak. Tapi ini hanya sebagai gambaran. Tapi sebahagian besar Bapak Ibu Saudara-saudara negara-negara Eropa, mereka tidak memakai pohon Natal artifisial, tapi mereka mempergunakan pohon cemara hidup. Disuam mai manang di pot, di pagodang-godang mai duktik Natal adong may nama baitu jabuna, adong may baitu gereja, gabi ma pohon Natal na sida, alek ko pohon cemara do. Dakya di bayan lembangi pohon Natal, manak pohon Natal, sian haujati atau kayu-kayu yang lain, harus dari pohon cemara. Karena pohon cemara itu adalah tahan segala musim. Mau musim panas, mau musim dingin, mau musim apapun, dia akan tetap berdiri dan kokoh. Jadi suam mai, dibaim mai, mulai hari Natal di Jabu, di gereja, tempat ibadah nanti itu menjadi apa? Kenapa mereka mempergunakan pohon Natal hidup? Itu adalah melambangkan bahwa ada pertumbuhan dan perkembangan. Dia tidak akan mati dan layu sebelum tiba waktunya. Bulu ngabalga disuam muse di porlak dung balgai bana haunai merguna muse. Hidup ban mulut tatoton dia katipi mulut kadara dingin. Pohon cemara hidung belga dipotongi ma dibaim mega besoban arang pemanas di musim dingin. Jadi dia betul-betul bermanfaat dan berguna. Alayang go pohon artifisial nak kening baido sian mulana bagak dihias disimpan digudangkan leburuk lam ketinggalan zaman ujungnya digati ujungnya
bolong. Ada dua gambaran di situ Bapak Ibu Saudara-saudara tentang pertumbuhan iman kita sebagai orang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Hanya melalui pohon Natal itu kita diajak melihat bagaimana pertumbuhan iman kita. Apakah seperti pohon Natal artifisial itu yang indah sesaat, tetapi sebentar lagi dia akan digudangkan, buruk dan membusuk. Ataukah kita harus seperti pohon Natal hidup? Dia akan semakin bertumbuh dan berkembang dan bermanfaat di tengah-tengah kehidupan. Jadi nama Natal lojot. Alah, so nauruk na budari di jamitan na budari. Luar biasa do banggana Marnatal. Apalagi mulo tayo ingot tita tikida danak. Waduh, naurak katok po. Jepang Natal ni bay. Ido, halaya lahamu para kota daba dak pala song kami be para utah-utahian kan. Wala dito horomak niba si patu niba. Sebulan naya dorak so Natal ate na tua nga maus ni dulu tu lamari. Tikis wi bereng omak ni bay cinuba so si patui. Iya kan? Tikilao manaktu porlak manaktu onan omak niba ni coba bezu nibai hurak katop soni malas ni rohani ba natalon masa musede pemulai hamian sebulan sebelum nga mangalului mare-mare ak danak ay konadonggo mare-mare ubay na donggo dihita minggu mare-mare lenggo ko taw dangong beheluluan mare-mare tongga mare-mare buat tak kuida asal mahunik merade-rade kan. Luapan sukacita Natal itu iya. Bahuna nga dong atong lungur rohana di Natal. Kecuali memang seperti berita tadi, kita harus berdoa dengan bertekuk lutut berdoa karena sakit atau yang lain. Tapi betul-betul Natal itu adalah sukacita. Persoalan nak kamanginang, bagaimana biar jangan Natal ini bukan hanya seperti sukacita yang sesaat, pohon Natal yang artifisial itu, yang tidak bertumbuh dan tidak berkembang itu. Songod dia do, unakolan mago songoni hitau margudopong luja, dangadong manangana tinggal. Tapi mari amanginang menjadi pohon Natal yang hidup, yang pasti akan berguna dan bermanfaat. Kelahiran Kristus dan kedatangan Kristus itu menjadi hal yang berguna dan bermanfaat di tengah-tengah kehidupan kita. Tauji mamarhiti jami tahu nama kamanginang. Berita hatu tubuh ni Tuhan Yesus nasan Evangelium Lukas sadarion. Na parzulu neng dikobarhon ala nunggu gudang kajami taring waktu Natal. Tapi saya akan coba melihat dari sudut yang lain. Molo didok disob berita taringot tu hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Taringot tu sensus penduduk yang diadakan oleh Kaisar Agustus Akamanginang. Maria dan Joseph ikut kembali ke Bethlehem untuk ikut dalam sensus itu. Dan pada saat itu semua orang mulak sudetu bona pasugi nasian akapangaratoani. Terlepas mereka itu apakah karena hanya untuk mendatakan dirinya ay mulo so terdaftar be nasida magabe tangi sini hutai so tunggabe tu halak nasik tanonyo pungai so tuk tu halak nasing artania mungai so tuk tu halak nasing akka tano tiatianan yo pungai terlepas dari apa kebutuhan mereka, tetapi dinyatakan dalam Injil Lukas adalah soal sensus penduduk. Pelajaran yang mungkin jarang kita dengar tentang ini. Yesus lahir di situ. Yosef dan Maria kembali kepada Bethlehem. Buasai kepada hari sensusi. Pendataan penduduk Nabi Nain ni Kaisar Agustusi ikut dipartikian itu seorang Yesus. Bahasa yang dipartikian nasing.
Ai boy do diatur to hatai partikiat dak satiki hasosorang Yesusi do sensus penduduk nami naing bainon ni Kaisar Agustus. Alai bo asek ko sada partikian dohot hasosorang ni to hatta Yesus Kristus. Adong dua pangalaho nanang paduduhononna macai arga marhite konsep teologis ni turpukon. Parjulu sakak mizolma dipatahkan, sakak mi dipatah. Sakak mizolmai dipatahkan oleh sakak mi dipatah. Rencana manusia dipatahkan oleh rencana Tuhan. Anggo sakak mi kesari ngatatu si molo kekasaran adalah soal kekuasaan dan kekuatan dalam kepemimpinan. Tetapi dengan kehadiran Kristus lahir dan bersamaan dengan hari yang ditentukan oleh Kaisar Agustus itu meruntuhkan rencana apa yang rencana sebaliknya dipikirkan oleh Kaisar Agustus itu. Jadi suatu tauji mabes sakap-sakap tanah manguluan. Suatu tauji mabes sakap-sakap ta holan naik pasonang pikirata mabain daksonang halakan. Rencana Tuhan akan mematahkan segala rencana yang tidak seiring dengan kehendak Tuhan. Amin. Sudah kita soal masuk ini. Belum tentu sudah sakak nata pikiron unedi Tuhan ni. Belum tentu. Tapi ingat, ya bahkan dalam kitab-kitab perjanjian lama selalu Tuhan berfirman sama seperti kitab Yesaya dan Yeremia. Rancanganku bukanlah rancanganmu, jalanmu bukanlah jalanku. Rencana Kaisar itu yang begitu besar dalam hal teritorial dan kekuatan dan kekuasaan itu. Tetapi dengan kehadiran Kristus, apa yang ada di balik itu rencana itu? Tuhan adalah berencana yang lain di kota Bethlehem itu sendiri. Ai dak tusibe si malolong ni zolma, dak tusibe perhatian ni zolma, dak tusibe perhatian ni portibi pada saat ini, tetapi telah berpusat kepada peristiwa yang di luar nalar berpikir manusia. Peristiwa itu bukan tertuju lagi kepada sensus penduduk yang mau dilakukan Kaisar, tetapi tertuju kepada satu peristiwa besar yang di luar nalar berpikir manusia. Terberalih do perhatian di riwayat Tuhan ini. Terberalih do. Bahkan orang-orang yang pintar betul-betul keliru melihat situasi itu. Keliru melihat keadaan itu. Lihat para orang-orang maju, orang-orang pintar itu. Orang-orang pandai pada saat itu. Para ahli-ahli fisika pada saat itu. Para ahli-ahli perbintangan pada saat itu. Mereka juga tidak bisa memahami rencana Tuhan yang di luar nalar berpikir manusia itu. Tangboy dia tu sinasida. Beralih perhatian itu hanya oleh peristiwa rencana Tuhan di balik nalar berpikir rencana manusia itu. Maulu si bata mulu igali seluk beluk apa yang terjadi dalam berbagai perikop dalam Alkitab ini ya manginang. Tapi kita akan selalu menggali secara pemahaman-pemahaman yang lebih familiar untuk mampu kita pahami. Alanido hulak ko jalik nai. Tuk sotar patu bazol mado.
saka mi rohana anggo naeng mangalo Tuhan ido. Anggo naeng mabadang ulaw na dinggal lomon rohani Tuhan itu. Ingat, jauhkan itu di hari Natal ini. Rencana Tuhan jauh dari rencanamu. Tuhan akan mematahkan itu. Tuhan satu saat akan mengalihkan perhatian dari perhatian yang kau tanamkan itu. Luar biasa do Tuhan tai. Menggugah dan merubah pola pikir manusia. Mempertunjukkan bahwa rencana Tuhan tidak boleh dipatahkan oleh rencana dunia. Ini imana perjulu siat jami tao. Napaduahon kebolok-konot todoro hapor TV. Sifat-sifat duniawi. Sifat duniawi itu akan melahirkan hal-hal yang duniawi yang hanya melihat kepentingan sesaat. Idahamuma tutu alamulak be tuhutana khobar tu wabone Kaisar Agustusi ikomulak sudi totu songok kita may mulak kita tutuba tu tatabi, tu samosir, tu sirikalak, tu sidipuan, tu siatar, ay nga bona basugi besudi. Tu dak siap be hutai. Dak siap be. Jabu ono bosa huta salunggu. Mulak sudah anak raton ni hutai, barak siap tieto. Mungkin molo na jolo ngado be dia permanang di barani pinahan itu tu ikon mien ay mulak go. Karena ini adalah perintah kaisar. Takut kehilangan dalam segala hal. Tutu pojot hutai. Dangadok permianan. Romuse masih Maria, dok si Joseph. Nah mungkin dang disibe anggo akka jabu tiat-tianan ni opuna mamuka si Daud. Tutuboy do tarjaloroha dangadong inganan. Alay anggo mangiuto pad debisu Bibil akamanginang. Bukan persoalan karena tidak ada tempat. Tapi ini adalah soal hati yang duniawi. Pikiran yang duniawi. Ay nga berfokus besude pikiran taringot tu sensuson, taringot tu kependudukanon, taringot tu status nasida, songon ke warga negaraan, songon warga desa, songon warga kecamatan, songon warga kabupaten, melihat harta mungkin pribadi dari nenek-nenek moyangnya dan yang lain sebagainya. Nggak berfokus di si pikiran ini, sehingga siapapun yang datang, batakonat dopio jalon. Takonat dope, takonat setiap dituk-tuki jawi, sudah madok, dak siap be. Sudah dituk-tuki jawi, sudah madok, dak siap be. Sudah madok dang no, ne berpudi, tu samamu, tu barani pinahanan nenna. Bulu tadok di zaman noaing kurang manusiawi lah kan gitu. Ya, tidak manusiawi karena duniawi. Alanido muluridok dangadong permianan nasida. Itu adalah Bapak Ibu saudara-saudara harus menghilangkan kepentingan dunia. Harus menghilangkan kepentingan dunia dalam hal menerima Kristus. Harus meninggalkan kepentingan apapun yang hal-hal yang duniawi dalam hal menerima Kristus menjadi Tuhan dan Juru Selamat. Kubampu do hita meninggal honya kamanginang. Coba mazo, aduh mabesorak pikirat tahun ubedak ya bui. Betul-betul Yesus itu bertumbuh bagi kita.
Sudi kola nalanido. Pikiran duniawi kita. Disosak pikiran tong. Dakya siap pikiran na labok. Dakya siap pikiran na mengalah. Dakya siap pikiran na merenung. Dakya siap pikiran padohan ni halak na mga leon nasihat. Tetapi kita terus berpikir duniawi yang melahirkan kekerasan dan keugisan berpikir. Itu peristiwa itu. Sudido manolak. Tangadong na berhati manusia hulat dibereng nian setabi mardingga pamatang sala ina. Dapatu ikom makuling rohana pakilalanna. Dapatu nian ikom makuling pikir rohana doh pikiran na berpikir amang tahe. Alai dihukupi roha portibi ido. Dihukupi roha portibi onido. Songonima sipata akamanginang nakita. Dihukupi roha portionido sehingga Kristus itu tidak pernah bertumbuh dan berkembang di tengah-tengah kehidupan kita ini. Dakya magudang tuhatai, saya lalak maibana gabi poso-poso, saya lalak maibana holat tahapor syai. Tetapi dia tidak akan pernah bertumbuh dan berkembang di tengah-tengah kehidupan kita ini. Amanginang, marilah di pesta Natal tahun. Manang babe ang gopadita ikko seulak konon na do. Ikko seulak konon nami do amang. Molo di paloas Tuhan hita marnatal satu nuai. Ini adalah hanya karena belas kasihan Tuhan semata. Nagtapikiron nala ni haheba tota. Daong. Muludang hola nala ni kopi tong ngay job putih hita sede-sede. Ijoput. Yung gugunay na huida pikin na kopi ti nalawi beto rorotan. Ang gugunay na. Jala matsegudang gugunay na mululaw hita kamanginang tupantiasuhan. Ya, segudang gugunana nga torok rahamu hialaw tu hepatate. Idi ro ta hepatay nang rina. Lagu buti. Ibu tamu di dia lagu buti on anggo ve. Ibu tamu di dia lagu buti om. Kamu zone gizang ibu tamu di dia lagu buti. Mulu se boto hamu pe dia murado alus nada di Portivion. Aina melus terakhir kan. Kamu orang mana Ina kan? Orang Medan. Kamu orang mana Ina? Orang perdagangan Ina kan? Di mana itu perdagangan? Loh, aku nggak tahu. Jadi di mana Ina? Di dunia ini Ina kan. Jadi alus na ima bulu seboto dia tong by Portivion. Bulu nga siring ngaya hamulau tu si. Betul-betul kalau kita hayati hidup ini, pasti setiap hari pasti bersyukur ramanginang. Berengot tamai si setewi nahure-hure, ikut ditugu tu kamar mandi, ikut di baik tu tempat tidur, setewi tu toilet ikut tugun, di sini nama pitung, di sini nahurak saya pikiran, bemulolau tu si ulu di hauli betopu-topu. Kalau enggak tahan, ya pasti dong, enggak mau aku pasti. Tapi ketika kita datang ke situ amanginang, kita diajak untuk bersyukur setiap saat, setiap waktu. Karena kita masih diberikan lebih baik dan lebih sempurna bagi mereka. Tidak ada dong tikini zolma untuk membegahkan diri. Kayak ketika kita selalu melihat fakta-fakta kenyataan kehidupan ini.
Iman yang bertumbuh, Yesus yang lahir itu pasti melahirkan kehidupan yang menyadari kehidupan ini di hadapan Tuhan. Pertama tadi pesan khotbah ini, rencana Tuhan itu tidak boleh dibatalkan oleh rencana manusia. Rencana pikiranmu apapun tidak bisa menghalangi rencana Tuhan yang harus terjadi dalam hidupmu. Dan yang kedua, mematahkan hati dan pikiran yang selalu berpusat terhadap dunia ini, pemikiran yang sangat dunianistis yang menghantar kita kepada kehidupan yang tidak peduli, yang sombong, yang egois dan lain-lain sebagainya. Ketika kita melihat segala peristiwa yang terjadi dalam hidup ini, dan untuk itulah kehadiran Kristus. Cemolo merumur hamuno anginang 50, 51, 52, 70, 71, 72. Nasai melilingmu lilikta marnatal. Nasai melilikta marnatal. Ya, lalu bagaimana pertumbuhannya? Bagaimana kita melihat kehidupan ini di hadapan Tuhan itu sendiri? Bagaimana Kristus itu menjadi bertumbuh dan berbuah di tengah kehidupan kita. Yang terakhir Ramanginang, badai belum berlalu. Kalau merapesan Natal di pesta Natal perjulus si pasaton name. Badai ini belum berlalu. Tapi saya katakan semalam, dari sebuah ilustrasi kita harus berkata, ini pun akan berlalu. Taksal pudo penahat siton. Mula mengutus sejarah kekristenata tahun masih di awal pemberitaan Injil 1800-an sampai 1900-an di Tanah Batak. Masih di awal start pertumbuhan pekabaran Injil pada saat itu. Dan di saat itu belum seperti sekarang media yang cepat menghitung dan terpublikasi, yaitu datangnya penyakit kolera. Dan itu tertulis dalam buku-buku sejarah HKBP. Tikiro sahit setabi molo hata batak ngatok sahit rozat doirohe. Hidup bemolo hatsit butuhana mulu hamian ena waru na rozanu do bayanin naro. Jadi dak kata kasar ya mang dadau. Karena itu sakit perut, kolera, diare. Ido kwaratong mulai hata batak. Hati danginang beruak pahan. Ido. Ala itu tuh gabi hata kasar mai nuengon. Ido. Sebetulnya itu tuh sakit kolera gue, diare. Ketika saat itu tidak terhitung. Mula syaritannya kena dua-dua, dak ya mulak cakul syakuran. Ido ai digali, itanam, botaring ngarong namate. Jadi dak ya mulak cakul syakuran ni, terus nama isi. Nah haduk nga mabaynon na songon, nairorotanan na turi sedang ngeturi gali sudah ngangang-ngangang. Digali. Hola roh masuk. Nah haduk nga mabayas songon ni. Dan itu disaksikan oleh para orang tua kita dulu. Ada ngubat, duk pemaju zaman, habi uwe na sederhana loh. Sederhana. Setabi itadamu rupi tataring. Aduh bahasa Indonesia na tay. Tungku. Iya kan ditataring go kita mangalop pahian. Bau nang jadi terlubah mu ayah lapar Jakarta terlubah dua mu tu kita. Undak songo perhutan nami holat tu Jakarta dan kita debi ribang. Aduh, enggak jangan begitu dong. Kita do orang 2 tahun di Jakarta. Suita debi dolung-dolung, hape paraparabat do bana. Apa sih dolung-dolungin na? Jangan begitu, kembalilah. Mari kita bawa habitat kita. Yesus mau mengembalikan semua kepada habitat aslinya. Imago deh, nabu dari ngapat orang.
HP sederhana dubek nih kolerai. Iya. Bulungnya tajau, alai dangi, anggu bek nur sede dangi. Hubanggo. Hubang ni tataringi. Dirodam mai, disaring dinum, tuk somapat sahik ruzani. Sangat tradisional. Yakin dohamu akan manginang soal COVID-on. Yakinkan kepada Tuhan ini juga akan berlalu. Mungkin akan ditemukan nanti. Hanya nair lebung jabu teido mungkin ubatnya. Amen. Koporsia kita. Ini soal bagaimana. Jadi badai yodang berlalu dope. Dan harus kita yakini ini adalah untuk menobatkan kita semua. Menobatkan dunia ini. Ai portibio ni konak kuata don waing. Dang nanger-nger. Takang ngak rohana portibion. Asingi parporangan. Asingian. Nak kita. Kita harus yakini ini adalah Tuhan mau menghajar kita. Memurnikan kita. Tapi ingat, semua di tangan Tuhan. Yesus yang lahir ke dunia itu adalah peristiwa ajaib yang maha kuasa kepada Tuhan. Kemahakuasaan yang luar biasa. Semua ada di dalam tangannya. Manusia yang harus menyambut dia berserah diri kepada Kristus yang lahir itu pasti menjadi obat yang manjur di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Kopos rohat tamat dalani badayon. Alailam tapaserek ma lebur zuma. Nang berong atok songor Raja Parau. Raja Parau diulului Tuhan itu ibana. Diulului do. Lam takang terus rohane. Biarkan. Lam takang. Ujung ngamate do ibana. Alai disuruh dewa tama. Ya, Raja Kores. Tur di pelua do bangswe. Jidang bui. Suatu mau kita song Raja Firaun. Semakin dikeraskan hatinya. Terimalah Kristus itu. Dengan lembut dan sukacita. Biar dia bertumbuh. Calo Tuhan tai. Martangi aku hohom. Martangi aku dinasuhi. Asar one baru. Pamerengatan nama nguluon. Karena apa? Ketika kita menerima Kristus yang benar-benar adalah Tuhan dan Juru Selamat itu, perjalanan kehidupan ini akan diatur, akan dituntun oleh Tuhan. Tazaloma Tuhan, jala si paluai alai bahana takas mengurupi dohok madongan hita ditanoon sah rudi ben wagijang sugut. Amin martang yang mahita. Mulia tema rohanami dihole Tuhan. Dan digorang idenggan di basam dihami. Bui hami marsaur marpungu Tuhan di pesta Natal sadarion pesta perzulu. Maka latson. Hatu tubum di tengah-tengah ni portibion. Satubu zalalam magurang ho Tuhan. Zala mangulang di hangguluan nami. Ho Tuhan nahu kaposi hami. Na mga rajay roha dohot pikiran nami. Sa pargugoy hami Tuhan. Nakola tinggal lu za hami. Dia kapamestahon ni. Alay. Takas Tuhan merperbue. Marhite hanguluan nami. Naho mangatur roha na pikiran nami. Di pakalatsonon nami Tuhan gabelas ni roha matutui. Di ganop pribadi. Di ganop rumah tangga. Sasay ho mangatur sudi pardalanan ni gulu nami nang rumah tangga nami bi. Gabisay go dame dohot las ni roha. Di bagasan arisa dari onali Tuhan. Diulang las ni rohani halak Kristenon godok do rohanami imali Tuhan dina nami pimpinan nami di distrikon
Nang marulaklo ni Tuhan masuk di rumah sakit. Tongon di ruang ICU nami Tuhan waing dewi boru siat turi. Pardi hutan ni pimpinan nami amang preses nami. Gabidang boy bolas nang ama nami Tuhan makobasi di huriamon sadarion. Tuhan pardinggam basa jala parasi rohana sumurung. Tuhoho pasahan tami ina nami ih. Di horo tapuk ni banua toru nang banua gijak pe. Ramoti pamatang na naktodina. Sagomos sa iditiopo. Ay daktar pikiran nami Tuhan terpikiri hodo. Daktar patu panizolma di portibion marhidia kaparwinoto antar patu pahodo. Daudo sakakmu sia sakak mizolma. Anani homa Tuhan na mga linggumi marhida sini rohami na nami patauhon ibana marhagugon di bakasan parsahito ni sara husus sama nami amang preses nami ali Tuhan tangyak konon nami do na mangoppa ulaw matsay gudang jala do di tonga-tonga ni huriam hakabipi khusus na di DKI Jakarta on daktar bain sugang gurohana ng pikiran na anani panosa ni namasai Tuhana si roham pargugui amanami pareses nami amang bernak manik sa margugo Tuhan manguluhok kami di distrikon nang mapar Tuhan rohana say patugo zalalehon hayi pahason dia manami lumowi dia kaya nakon na sidang daktar wae Tuhan sosai tu matangis peidei dan atau rasna nak say marulak lo ni Tuhan tu rumah sakiti tongon di bagasan nak kapar sikolan do pe Tuhan ak kaya nakon nami Tuhan para si rohana sumurung doho tukuli rohana sida ak kaya nakon ni amang parajas nami Tuhan satoktong marpakirimon di huasom na balgay sanggit Tuhan tong margugo na sida parsidohot mangalihon semangat tu ama nami amang preses rumowi Tuhan tu ina nami naong saat rori bagasat tikion Tuhan daktar hatahok kami kiadan ni ina nami i pasahat kami matuhat tuho sa parguguammu jala lehonommu tok-tok semangat di keluarga ni ama nami amang preses nami maruduk matuhan julon nami sererion calon nami mapanganon nabadia do sinumon nabadia parhitian ni asini romat jalo asini roham dihami patau hami Tuhan asalam gomal tu rohan nami majakon asini roha do denggan di basam huhut pai baru roha nak pikiran nami di bagasan perdalanan hinggulu nami ala Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapasa mapiliata. Oh
Tuhan debataku, Yesus hodoi, datum bemandelena porsiai, datum bemandelena porsiai. Saat may tato acara ulan nabadia aka mangenang anon dung tujulo hita majalo panganon do sinumon nabadiai walu halak ma jojoran non sian persiamun secara tenteram dengan tetap memperhatikan jarak satu dengan yang lain di depan. Paling banyak 2 baris nanti sekaligus ke depan. Songonok sinosohon disunggul-sunggul. Parjolo tu akamanami na namin na di ruang serbaguna. Hok dohamu isiamang hubasan nami. Rodo paditata langsung tutoro. Makubasi hamu. Unak polanakok. Tugijang. Dinamulak kita nosya julu majalo panganon nabadiai. Disima lasta pasahat persembahan pengucapan syukur tu tempat naung di parade. Anani tapatoho ho marohat taka manginang marede mahita sian nomor 152 ayat sada. Yesus namamu san dosa ni portibion mangulu kami. Yesus namamu san dosa ni Dameni debatana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti ate-ate muna dorho rohamuna marhite-hite Kristus Jesus. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata parasi rohana sumurung amanami nadi banua gijang. Asiroham topok mahamina pungudison adorang hupangan hamian non perpadanan nabadiai. Lehom matod di porbadia tuganuk pami. Asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami. Pargugui mahami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Saitai ti rohanami tuho asalam malungun hami tu banua gijang asa sai masihol hami pai mai mahon harrono ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita akan naung pinarhamaul ni debata ita sakak nuaing mangaton perpadanan nabadiai. Di bahini tatibang mazumolo manang natau hita marulaun nabadia
asa unang honauhum manangise sian hitaon ai holan naudu roha jalana manolosoli rohana alani pabahinana na soture jalana manopoti dosana jalana porsia dihasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tahu mangaton perpadanan nabadiai alayak kanadoh marulaun nabadia ulang medioloi sibolis unang bedidak dati mardosa tung pado hamuma rohamu siani tung kotapon hamuma hosom doh lateni roha alai pai ngot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala mulak mangulu homokopamu asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai dibahini tatak kasih mazolo rohat tabi jalalu si hamuma nah husukut tonontu hamu jongjong mahamu saluhuna di parhatutuluham dohalak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatuturoham do dokma olo namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham neng malua hono aing siad dosam molo songoni didok roham dokma ulo di parhatu roham donang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho perdosa ibahana nong mate dohok mulak mangulu homokop jala mamorsan sudi dosam molo songoni di parhatu roham dokma ulo ulo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha aku niolo doho mardengkan dohot halak na mangarsahiho jalana ulo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam molo songoni roham dokma ulo atong tapau duk be marohata jala tatapoti masude dosata yuton hamu matang yanon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata manami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami aizut hulau si hami patikmu tamado honauhumu hami nuaing doh sugut molo walos sonomu tuhami hobbar tupabbahenan nami i alayalani gudang niasi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu homokop ami alani ubain nahum hami mangidu tuho asi maroham dihami say jalo mahami say sisa masudido sanami jalalehon tot di porbadia tuhami asa margugo hami mangalo na sa dusa doh mangulahon na hubbar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami amen atok kamu akan manopoti dosa muza jalan nama uas diasi ni rohani debata say sahak matuhamu nahina porsiamuna mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nungasisa saluhut dosa muna marhiti-hiti gor ni debata ama anak dohot toddi porbadia amen alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say roma harazaummu say sauk malomon di roham di banua tongon songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songopane sanami di dosa ninongan namardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami siap pangago ay horona punah harazaun dohot hagugon rodi hasangapon saliling nililing na amen hudul mahita mareddehita Oh
Atong tanghon hamu matonan ni Tuhan Yesus. Lahu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borongin nai uzu tarjehe bana di dokma mau liante dungi di ponggor limai di parlehom matuak kasisian na huhu ma di dok jalohamu mazala pangam madagi kurunen lehon tuhamatean humok kopamu bahen hamu masongoni bahen parnengotamuna diau. Jalan sun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mau liate dunge didok ma tu nasida jalohamu masude hamu manginum siani ia panginumanon pada ne baru maun marhite-hite mudarhu nani sehon humoko pamu bahen hasisan ni dosa sai bahen hamu masongone bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu nung ngarade sude ida jalade hamu ma dengkam basane debata.
dosa patundukong ai hodolombu king maralohon dosai dohot pandeleani disudesi tanoni o malombu king
Datang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalanasa rohaku di bagasam memuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halu pahon denggan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahi musudena. Ibana paduahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuhoreng gambansa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkam basa do Tuhan debata labat terimas jala para si roha gudang dang dibahit tuhita hobar tu dosata jadarang dibalosot tuhita hobar tu hajahatotta songonasi ni rohan ya mama tu akan akonna do asini rohan ni Tuhan debata diakan amak kabiari bana nung atakas di batu duhot debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus homokopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuang siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni budarnai di bahini sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling ni lilingna amen rim mahita jongjong maredde mahita sian nomor sia ayat sada. Batama nami nadi banu agi jang horo haroroane salahu silehor lehon nadinggan doho nasa uli basa nama uli utus hupasaat hami masian nana lihomi tu hami pilihan nami tu ho saijalo magi wakna hucus di zulum pasu-pasu mai jalar ramoti asaho parasya kami pilihan non pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portivion buhai marohanami marhite-hite todim. Salam hutadda hami gudang ni silehor lehom itu hami. Salam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana dilehone rodi pama Tuhan debata na toktong na somar mula na somar patsohotan hupuji hami maho ala saud sudetahim nauk sinakakmu adorang somaro jahat dope hasianganon dak tarabat sibulis sakakmu dak sudat tahim nabadiyai di bahid dosa nami ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani di baheni mauliante marohanami tuho ala nang saus sakakmu ima di parsurung di anakmu gabe si padua jala si pangulu di hami asamalua hami siad dosa hamatean dohos yan uhum jalamat sohot hami mangulahod dosa oppe saya si maroham di hami togi hom mahami tu anakmu
Sai baim mahami gabe siluam tu ibana asa upani halo jaon na hami ala natinaon na berniti dohot hangaluton humokop pami asa ibana napuna hami jala hami napuna ibana sai sungguli mahuriam sadarion asa dingot habal gaummu dohot haroroni anakmu gabe jolma laho panguluhon hami pardosa sai sungguli maaka parhalado di huriam mamaritahon barita nauli tu saluhut halat nauk patar hasangapommu jalanong jupang dame dohot hason hangan sai lehom mapittu nauk kaptu halak sipilibigu dohot tu parogamona asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus sai rajai masaluhu raja dohot akasuruanna asa diboto na sida naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na say lehon gugutuak ka na di bagasa pangujunan apuli akan na marsak jala palua akan na targugut say tatap jalaw dingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu say dongani jala pasu-pasu hami sudi akan na magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai roma harazaumu. Sai sauk malomoni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Si sama dosa nami songopane sanami di dosa ninongan na mardosa Tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamu ma pasu-pasu sian tohatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Amen, amen, amen. Selamat Natal mari hita. Jadi tadani nang masih pasaurat damai hitak kamanginang majalo panganon na badia ilaw mulak kita unang berdesakan hami mari zulu mulo holas say hello pehita buti boy ma akamanginang da hami ma di zulu hamu maro ya siasyamu ma ya pintu boleh dibuka semuanya biar udara bebas. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu sekalian. Selamat hari Natal dan tahun baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Christmas